Kei te rā hiritia ngā toi moko o rua tekau, kātahi anō ka whakahokia mai i Parī ki te papatonga-rewa i te whanganui ātara. Kei te papatonga-rewa tā mātou karere a Rapaira tāwhai i tēnei wā, kai aia ngā whakamarama Rapaira. He te kauma 1,000 kiromita i takahia e tētahi rōpū Māori no te papatonga-rewa nei. Ki reira rātou haerea i te tiki i nā toimoko, whakahoki mai i nā toimoko ki konei ki te wā kāina. Kua rua rau tau e pupuri ana e te wiwi. I haere toimoko atu me hoki toimoko mai. Kāore pēa i tino pai, nā kōrero me te hitori, o te maunutanga o ngā upokora ki tā wāhi. Ko tēnei whakatipuranga, kai ia te mahi ki te whakahoki mai i ngā taongara. Kua tutuki tērā i te rani nei, e rua te kauna toimoko kua whakahokia mai ki te ukaipo. E 5 tau tō rātau hokina mai e wānana hia ana, e kōrero tia ana i tā wāhi. Kāore tau tā rātau moe, kāore e au, kāore e rea, kāore e whita, me nā katakoto atu rātau i whenua kē. I nā tahira i poroporo akitia ai rātau i Parī e te Māori, te Pākehā me te Wiwi. E rua rā rātau e rere ana i nā rani o te ao, ka tau mai ki te wā kāina nei. Mai anō i te tau 2003, e rua rau nā kōiwi Māori kua whakahokia mai i tā wāhi. He oi ko te whakapai, e 5 rau kei wāhi kē tolu. Mā tēnei whakatipuranga Māori, e whakatika ngā he omua. Kia hoki mai ai o tātou tīpuna kia au ai tā rātou moe i te kāinga. Enari kārea no te hi koe kia mutu noa. Kua tīmata tunu te whakawhiti whakaaro me ngā iwi no rātou ngā uri nei. Ki te whakahoki i aua kōiwira me aua upoko mokora ki o rātou wā kāinga. Ka noho nā kōiwi ki te papa tongarewa kia Otirano i a rātau tētahi atu mahinui. Ko te mahinui e kōrero tia nei skori, ko te ranahau a nā kaimahi o te papa i nā whakapapa me nā hitori o nā toimoko. Kia mōhio ai rātau no hea me haere rātau ki hea. E whakapai tia ana ka tutuki pēa tērā i roto i te kautau e haere ake nei. Kia ora Rapaira, Rapaira tāwhai tērā e te iwi i te papatonga-rewa i te whanganui ātara.